Таатта улууһугар Иннокентий Хатлаев аатынан Баайаҕа орто оскуолатыгар былырыын, быйыл холбоон 10 эдэр специалист үлэлиир. Бу туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Сардаана Андросова салайар аэробика дьарыгар бастакы, иккис кылаас оҕолоро сөбүлээн сылдьаллар. Кинилэр номнуо республика, улуус таһымнаах конкурстарга лауреат үрдүк аатын ылбыттар. Баайаҕа оскуолатыгар ааспыт сылта үлэлиибин. Бэйэм 2015 сыллаахха Чурапчытааҕы спорт институтун бүтэрбитим. Идэбинэн физкультура учуутала буолабын. Баайаҕаҕа киирбит. Былырыын манна көһөн кэлбиппит. Онно манна үлэлиибин. Внеурочнай чааспынан ити оҕолорго аэробиканы дьарыктыыбын. Оттон Чурапчы Чыаппаратыттан төрүттээх Сааскылаана Пахомова быйыл үөрэҕин бүтэрээт манна үлэлии кэлбит. Иккис кылаастарга кылаас салайааччытынан анаммыт. Сааскылаана Васильевна үчүгэй, уроктары биэрэр, үчүгэй уроктары. Сааскылаана Васильевна биирдэ мөхпөккө үөрэтэр, онно үчүгэйдик биһиэхэ быһааран биэрэр хайдах хайыырга. Онно биһиэхэ кыратык ыарахан буолаанна кыратык этэр, онно ыйытааччы хайдах буолар диэн. Мин Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжы бүтэрбитим. Онно буоллаҕына били практиката элбэх баайы буолан уже үөрэммиппин хайдах эрэ. Сыл аайы били практика барабыт. Онон сиэттэринэтэн билигин куттаммакка үөрэтэбин. Бастаан долгуйар этим. Билигин буоллаҕына суох. Оҕолорум эмиэ көмөлөһөллөр диэбит курдук. Саҥа тема ыйын арыйарбытыгар. Олохтоох дьаһалта үрдээҕин утары барар, өйдүүр. Онон бу дьиэнэн хааччыйыы бу кэккэ күннээҕи кыһалҕалара да буоллун, итиннэ үрдээҕин күүс-көмө буолун, оттон биир кыһалҕаны хамаанда буолан нэһилиэгинэн, тэрилтэлэринэн быһаарарга үрдээҕин үлэлэһэбит. Бу курдук эдэр үлэһиттэр эйэҕэс, сайаҕас дьонноох Баайаҕаны сөбүлээн иккис дойду оҥостон үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.